Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 17, a neu 20 pan 25 ciang. Khatvei Pharisee-te in Jesu kiangah, Pasian gam cik ciangin hong tung ding ahi hiam, ci-in a dot uh ciangin amah in, Pasian gam mit-a a kimu thei-in hong tung ding hi lo hi. En in, hih lai-ah om hi, hua lai-ah om hi, ci-in kuamah in gen thei lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian gam in note sungah a om hi, ci-in a dawng hi. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, Note in Mihing Tapa nite lakah khat na muhnop hun uh hong tung ding hi. Ahi hangin note in tua ni na mu kei ding uh hi. Mite in, En un, hih lai-ah a om hi, en un, hua lai-ah a om hi, ci-in note kiangah hong gen ding uh hi. Note na pai kei unla, amau nung na zui kei un. Bang hang hiam cih leh khuaphelep in vanmong khat pan phia a, vanmong khat dongin a tangzal bangin Mihing Tapa in ama ni a hong pai ciangin tua mah bangin a piang ding hi. Ahi hangin a masa in amah in gimna tampi thuakin hih khang mite in a nial ding uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.